Ngu okwiha Uganda egyo etunge okwetegyeka, ekintu ekitwire nikituteganisa ni betrayal. Betrayal, abeebembezi okureebya abu bakwebembera. Kwiha enyima haine n'abaarwaniriire independence, Hakaija obwebembezi bwanyima ya independence, abaagiireho bamwe baareebya abu baabaire nibeebembera. Abeebembezi abaagiireho post independence. Haine n'abaagiire omu kishaka, baaruga omu kishaka, haagira abaareebya abu baagyenzire nabo omu kishaka. Tutandikire ebibiina bingi omu ihanga eri, haine abayebembeire okutandika ebibiina kwonka ahagati omwo harugamu abandi abareebya abandi. N'ahabw'ekyo tutwire twine ekizibu ekyo kwonka ekirungi Okwebemberwa bo bakaguma aha muramwa. Abeebembezi bo baaba baabareebyana, kwonka ab'okwebembera eki barikwenda baguma nibakora ki? Nibakimanya. Ekyo nikyo kirikutuheereza amatsiko kumanya ngu mwijukye nangwa hoona obu yaakugira ebizibu bye akagyenda, kwonka orutaro nirugumaho, struggle neegumaho, ahakuba abantu ahu barikuza nibakora ki? Nibahamanya. Enshonga ya kabiri, nimureeba ngu Besigye, Besigye ari omu kihome kwonka tumwine aha. Ahabw'okuba omu mitima yaitu tumwine aha, omu nteekateeka yaitu tumwine aha, n'omu bigyendererwa tumwine nkahi? Tumwine aha. N'ahabw'ekyo mureke tumwakire tumuteere engaro z'amaani ahabw'okuba tumwine aha. Oru orutaro oru tutwiremu, obu twabaire bamwe omuriitwe nitutandika, buri omwe naamanya obu yaatandika, bamwe bakaba batakutwetegyereza. Bamwe bakaba nibatweta baakasiisi, abatakukunda busingye, baakatabuzi, okigamba oti hariho nka demonstration, abashuubuzi bagira ngu nitwenda kushiisha ebintu byabo, abashomesa bagira ngu abaana twaza kubaremesa okushoma. Mbwenu ahu nkureebera ngu turiyo nitusingura, hati nawe nibagira ngu twaza kuremesa abaana okushoma, hati nabo batandikire kwesharinga. Abashuubuzi ababaire nibagira ngu twakushiisha ebintu byabo, nibesharinga buri izooba. Nikimanyisa ngu ebi turikuba nitugamba abantu baguma nibabyetegyereza, nibabikora mpora mpora, nituburayo kakye munonga ahakuba abeebembezi bangye bakuza bagyenzi baitu bakuza kubagambira tukareba oku twahindura kuba turi aha muheru. Kyokora eki ekibiina ni front line hati egi.